Аԥсуа литература, апрозеи апублицистикеи ржанрқәа рҿы даара аџьабаа збахьаз ашәҟәыҩҩцәа ахатәрақәа дреиуоуп Никәала Ҳашыг. Уи иаԥиҵеит имаҷымкәа ажәабжьқәеи, аповестқәеи, ароманқәеи, иара убасгьы ҵҩа змам апублицистикатә рҿиамҭақәеи. Ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рыӡбахә анаҳҳәо, иалкаатәуп уи ироман «Абду Ажьгьери», ипублицистикатә шәҟәы ду «Аԥсуара ашьаҭақәеи». Ииашаҵәҟьан, абри ашәҟәы «Аԥсуара ашьаҭақәа» Никәала Ҷыф-иԥа аҩра далагаанӡа, аибашьра аани аибашьра аԥхьагьы Аԥсны ақыҭа школқәа ирацәаӡаны дрылсит. Арҵаҩцәеи иара, ашкол аиҳабацәеи аимадара рыман, аԥсуара рызнаҳгар ҳҭахуп, аԥсуара рылаҳарҵәар ҳҭахуп, аха иҳамам ашәҟәы, иҳамам убри аҩыза аметодика, ацхыраара ҳазҭода анырҳәа, Никәала Ҷыф-иԥа акыргьы дархәыцит, акыргьы аџьабаа ибеит, ирацәаӡаны Аԥсны ашколқәа дырхысит, арҵаҩцәа ргәаанагарақәа дразҵааит, убри нахысоуп Никәала абри ашәҟәы аҩра даналага. Ари ҳа зегь ҳаргәамҵуеит, ари атема. Ҳаизеицәааӡо Никәала ида аӡәы изымгәаӷьӡеит абри анапалакра. Изимгәаӷьызгьы даара ихьанҭоу усуп. Ихьанҭоу аҭҵаара, ихахьы иааганы абри абасоуп ҳәа ишыҟоу агәаӷьра дугьы аҭахуп. Иахьа абра ицәажәозгьы ирҳәо убри ауп, абри аҭыжьымҭа, егьырҭ ҭыжьымҭақәа аԥсуара иазкны иҳамоу, Никәала Ҷыф-иԥа иусумҭақәа, иара убас ҳҵарауаа рҭҵааратә усумҭақәа, абарҭ зегьы ҳхы иархәаны, ҳҳәынҭқарра ргылараҿы, ҳажәлар реиқәырхараҿы, реизырҳараҿы ҳхы иаҳархәароуп. Никәала Ҳашыг ирҿиаратә мҩа хациркит 1950-тәи ашықәсқәа раан ажәеинраалақәа рыла. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 1956 шықәсазы Гәдоуҭатәи араионтә газеҭ аколлективтә џьа аҟны. Иажәеинраалақәа рнылеит иара убас «Аизга Ашьаҟьар» аҟны. Дышнеи-шнеиуаз Никәала Ҳашыг апрозахь диасуеит. Истатиақәеи иочеркқәеи, иажәабжьқәеи, иповестқәеи, ироманқәеи рнылон ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», «Аизга Ерцахә», агазеҭқәа «Аԥсны ҟаԥшь», «Аидгылара», «Республика Абхазиа» уҳәа. 1980-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа нахыс Никәала Ҳашыг иҩуа далагеит Аԥсны ауаажәлар аполитикатәи, акультуреи ҭагылазаашьеи рызку апублицистикатә статиақәа жәпакы. 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан абри аԥсасира ҳәа изышьҭоу аамҭа, хрущёвская оттепель ззырҳәо, иацны иааиз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рабиԥара дыруаӡәкуп иара. Арагьы уахьтәи цәқәырԥа, СССР, егьырҭ амилаҭтә литературақәа рҿы, аурыс литератураҿы иҟаз аԥсасира, ҳа ҳҿгьы ишыжәдыруа еиԥш иҟалеит, апоезиа ианыԥшит, апроза ианыԥшит. Иаргьы ихьанҭаз атемақәа шьҭихит. Арепрессиақәа ртема. Ус, ацензура ахылаԥшуан, алаԥш ахын. Аха раԥхьатәи иповестқәа рҿы уи шьҭихуеит аиҿыхарақәа, асоциалтә еиҿыхарақәа иҟаз рызҵаара. Ҳара ақырҭқәа ҳара ҳаиҿагылара жәдыруеит ишаҟаз. Иара патриот дуун, аха сара исмаҳацызт убри, аҳәап, ақырҭқәа зегьы еизакны аҳәынҵәа рықәышәтәуа, жәларык ҳасабла. Ма иара иҩызцәа, дара аурысқәа роума, даара иажәа даара ираӡан. Уи иаҵанакуа рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҿырҭәыла ахаан дцәажәаӡомызт, ажәа ҭынха иҳәаӡомызт. Уи иҩныҵҟа, ҳәарада, ҽакала иҟан, аха ауаҩы дануаҩха, ааӡара анимоу, ауаҩытәыҩса рыҩныҵҟа даныҟоу, рыбжьара даныҟоу, сҳәаз еиԥш, уи ихымҩаԥгашьа ҽакала иҟазароуп зынӡаск. Ахаан ихы дахашшаауа са исмаҳацызт. Астолгьежь иалахәыз иазгәарҭон, иахьа дарбан аԥсуа ԥхьаҩызаалакгьы хымԥада идыруазар шакәу ашәҟәыҩҩы хатәра Никәала Ҳашыг инысымҩа. Уи аамҭа цәгьа данҭагылазгьы иажәа дшамеижьоз, ииҳәоз шҳәаз, аус ахьиузаалак ламыс цқьала дшазнеиуаз. Никәала Ҷыф-иԥа аԥсуара иалааӡаз, аԥсуара аҵкарқәа зегьы здыруаз, иныҟәызгоз, шьала-дала изныруаз, насгьы дхәыҷтәынатәаз аахыс гәыблырҭасгьы измаз шәҟәыҩҩын, публицистын, ԥсуа хаҵан. Уи ус шакәу убарҭоуп иара исахьаркыратә ҩымҭақәа уанрыԥхьо. Хаҭала ироман «Абду Ажьгьери» акәзар, аԥсуара аиқәырхара азҵаатәы гәыцәны иагәылсуеит. Иахьа ашәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 91 шықәса. Уи ҟазарала иаԥиҵаз иҩымҭақәа ихшыҩрҵагоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.